2026 kum April tha ni 17 ni, Nipi zaw ni nga ni, nisim tha an pan i thalakna tuh Lai Thiangtho mun Timoti nina a lian 4 a no 6 pan 8. Kei ka hi leh sangaw biakpiak bangin hong kivawt tuh hun hong theng zo hi. Kei a toihin nuntakna ka nusiat tuh hun hong theng hi. Taikidemna ah ka hi thei tawpin ka hi zo a, ka tai tuh tan ka tai zo hi. Upna ka kiamcing zo hi. Tu-in thuman thutang thukhenpa Topa in tua ni ciangin kei hong piak tuh Pathian mai-ah thutang suana zawna thaman in kei hong ngak ngingei hi. Kei bek hong pia tuh hi ngawl a, ama hong pai kik tuh itna tawh a ngakte theampo zong pia tuh hi. Taikidemna ah ka tai tuh tan ka tai zo a, upna ka kiamcing zo hi. Timoti nina a lian 4 a no 7. Thuahzawhna tuh thahatna. Marathon taikidempa Mark Sears kum 35 sung pawlpi kiam pastor khat hi a, tuma hiatin pension la hi. Ama nga letsong khat sia taikidemna piangdap thah khat hi. Mark tawh tuma kum 20 val lai-in ka taikhawm uh hi. Ahi zong ama nuntak sungah tai 20 le tai 6 val marathon taikidemna sia mun tam mahmahte ah kihel hi. A tawlngahna puaivawtna ah mipite le a nasepna pawlpi mite in Mark i thumantah a nasepnate le a angtanhuainate lahteh uh hi. Pathian thahatna le thuchiamna hangin Mark in zawna pha ngah hi. Nuntakna sia marathon taikidemna tawh kibang hi. Khat veivei eite in ngimna thuakin i tawlnga nuam papai hi. Ahi zong Pathian thuchiamna le a thahatna sia ama a muangte theampo tungah bo ngei ngawl hi. Thongtah sawltahpa Paul zong a nuntakna a bo kuan ciang a nungzuipa Timoti hanthawn a, taikidemna ah ka tai tuh tan ka tai zo a, upna ka kiamcing zo hi, ci hi. Nuntakna sung i khualhaw laitakin a koi sung po i theng zong upna tawh kidim thuahzawhna a phamawhin i kisam a, man nei hi. I thahatna i pianna nah sia Pathian ahi hi. Ama thuchiamna tawh ama i vantung kumpi ngam ah bittahin hong then tuh hi. Na thin kiamcip laitah bang hunin Pathian thahatna phawk ni ziam? Tha thahatna tawh midangte i hanciamnate in koi bangin hong thahatsah ziam? Ka itpa Pathian awng, nang hong muangte in na vangliat thahatna ngahte ahina hong phawk theisah in. Amate a tai hangin toi ngawl tuh hi. Lam a pai hangin a tha zawm ngawl tuh uh hi.